Ku di 10 10 10 despues ei no tatin ningun kambio den nos sistema di rijbewijs, ni di pasa eksamen, ni di edat, no di nada. P'esei e ordenansa ku ta wegenverkeersverordening a keda mesun kos, no tin ningun kambio. E ta un ordenansa lokal ke men di ta aki. Si tin ku bini kambio, ta aki na Boneiru tin ku hasi e kambionan. Ta asina si ku tin un ordenansa nobo ku ta den pipeline, manera nan ta bisa, pero ku por lo pronto no ta sali. Ok, por lo pronto. Por lo pronto. Ki por ta e motibu ku por lo pronto? Paso nos ta eksperensiando aki na Boneiru kuantu outo tin. Ami mes ta kòrda 20 aña pasá ku mi yega Boneiru, bo ta mira un baiskel. Awor bo ta mira baiskel na granel, bo tin ku brek pasa bai anyhow, un tin fietspad. Kon henter asuntunan ta ei? Pa kontestá bo promé pregunta over di salimentu di e ordenansa, esei ta un prerogativo naturalmente di Eilandsraad. Ora Bestuurscollege bite un gezaghebber bite an na Eilandsraad, pues esei mi no tin masha detaye ku mi por duna over di esei. Loke mi sa ta práktikamente rònt, pero tin sierto detayenan ku nan ta warda, kosnan riba nivel di misdrijf etcetera ku mester wòrdu drechá den dje, ku a base di esei e ta bezig ta wagt af pa e por sali. Pero boso tin zeggenschap si komo Bureau Rijbewijzen? Nos ta tin input, zeggenschap nos no tin, pero input nos tin sigur. E parti ku ta trata Bureau Rijbewijs nos tin nos, nos ta duna nos input i ainda ku e no a sali nos ta bezig revisá, pasobra tempu ta bai, kosnan ta kambia i bo ta haña ideanan nobo, pues kosnan ku lo bo ke mira kambia den e parti di rijbewijs, e hoofdstuk di rijbewijs i e besluit ku ta atendé e pasamentu di eksamen, e ideanan semper tin kosnan ku bo por inová, hasi mas mihó. Manera ta bisa semper, un lei ta dinámiko, un lei no ta morto, pues semper bai bo tin ku adaptá ke ta bai na e kambionan den bo komunidat. Nos mes por mira awor aki bo tin fenómenonan nobo di fever etcetera, anto bo tin ku pas bo leinan tambe an ku bo por kontrarestá e tipo di kosnan asina. I vooral e dunamentu di e eksamen nos tin ku adaptá nos eksamennan tambe teorétikamente i e parti práktiko na loke ta biba den e komunidat, loke nan ta yama e rijgedrag. Nos ta mira ku e rijgedrag di e outomobilistanan ta bayendo patras.